Hello, ripengrang, rimchaksoa, na·simang sakantikon changsatai·bo gitalgipa video-ona. Memeng chinga da·alo ia ripengrara sakbri, iachi sakgni donga, gimik chinga baita sakdok donga. Manda mahariming, Jigiti mahari, da·o semi final skanggipa kal·angen. Nang maharide dongjajok, marakade dongjajok, sammarasajok, iade maraksa dongjajok. Ia, sajni mahari dongkenga. Chidoko. Inan biaba football nina re·baa dakatde. Maharirangni kal·akoba nina sing·chengana. Ale babani mahari donga. Babani mahari donga. Mama manini mahari donga. Pagipani mahari ong·ani gimin. Mama manini. Pagipani mahari Jigitinan chakengana iade. Da·o kal·ani somoi ong·namengaha, na·song nikna gita man·gen. Ian na·songna da·o aganatna. Anga na·songna chu·gimikko mesokna man·jaoba banoba banoba dake mesokanggen aro sako sako goal chipaa, sako sako ma dingtang last-o agan chipabaigen. Kal·aniko a·bachengna gita am·engjok. Field ning·achi napangtokengaha. Mandarang yellow jersey, white ganggipara Te·giti mahari. Salam ka·grikingjok. Biap ra·ongengaha, matchotaha salam ka·. Biap ra·engaha, ia niatbo kal·aniko a·bachengna am·engaha. Chonchone nikataijok nikatade. Skatna am·engjok. A·bachengjok. Te·gitirang central ra·bachengenga. Joksrotaha. Ye. Namaenga, namaenga, dol gnichin. Ia number 73 nama mandachiba. Mandachiba. Da·o robol pass ka·atgipa. One out. Yo. Yo, set, set. Tangdongpilengjok. Ye. Jok, jok. Ye, bang·jajokming. Oi, tuk, tuk. Aya. Ya, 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 Te·gitirang. Roll, roll, roll. Oke, galatjok. Ai, wah. Dongpiljok. Yo! Hai, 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 hai. Gimikniko select ka·a. Select ka·a, mahariko mo. Gimik. Woo, sokangenjok, sokangenjok, sokangenjok. Soktobapilengjok. Ye. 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 Go. Ka·sinatjokon an·tangan morkako. Salode, offside ong·nokkone. Boykon. Ye, sokangskaijok, jol. Oh, dike dakosa ka, siapa? Ye, sokang. Loka ta kai kai. Is. Hai, direct goal. Ong·ja, ong·ja, ong·ja. O, napjokming da·ora offside tackle ka·sangjok. Ga·suenga, kal·ade, ga·suenga, ga·suenga. Pass ka·a namenga. Pungdo galatjok. Ga·suengade, dolgnichin. Amgrikja namengakon. We, rest samsade. Ya, sokba tengjok. Tongjok, tongjok, tongjok. Corner. Yang taijok da·oba, jol, jol. Tengjok, tengjok. Aro yang taijok. Tengah tainamengjok. Aro corner ong·tainokon nisachim. Ayo. Mandena ni kal·bo. Golsajok mandarangko. Ayo. Yangjok, yangjok. Oi, Robert. Rangna, rangna. Yo. Hai, mai bang takai mo. Da·o rest-ni jaman kal·taina ia field ning·achi napaengaha, ia referee robol ra·e sing·soengaha players-rangko. Ian skangba rest-na skang, half time-o, skangba half time-o manda maharirangko golsa man·aha, te·giti maharirang. Da·ode bet manda maharirang man·kujaenga golsako. 0 ong·enga. Ye! Namongjok, referee-sa dongjok. Ia, rikgipa dongja badengjok. O, keeper rimsojok. Ia robol ra·na man·kala number 73, tengah dongjok. Chonpa ra·na. Mandarangni ra·baenga, mandarangni ra·baenga, ra·baenga, ra·baenga. O, keeper ore tare. Ye. Ye. Defender singpret kalatjok. Ye, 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 namjok. Direct mana jok. Direct manduk ba. Go! Bang·jajoknide da·oba. Draw ka·na man·ode ga·suatainode ichiba. Be, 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 be. Sipatani. Yes, man·jajok. 73 man·ode man·gen, gipinrangde bao. Nibura. Gipinrangkosa ni. Referee kata tarakchakni mekina usukin kuno. Daun kema. Bisingba da·ode topaengjok. Sepangchi ana bisingba da·ode man·ja ro. Silan chipeo de, silan chipeo de. Kusai nokonde. Ei, manderang dongbaengjok, dongbaengjok. Gambaengjok. Ye. Yellowrangni, yellowni. Somaiba bang·jaengahakon. Manda maba. Chance, chance, somai on·aska. Penal, chance. Somai ningjok, somai ningjok, somai ningjok.